Hello, our wonderful subscribers. This is Active TV again for another fast and a quick update. Please subscribe to the channel if you are not yet subscribed, and please do not forget to turn on the notification bell. Follow us on Instagram, active.tv. We are also on Facebook, ACTIVE space TV. Bormla collapse victim identified as 32-year-old man from Gambia. M baadiŋolu, Bormla a victimo miŋ ye a loŋ ko a sotota jee, buŋo boyita a kaŋ jee, poliisoolu naata a je ko Gambianoo le mu a ti, a siyo be sanji 32. The Malta Police Force have released more information on the identity of the construction worker who died in the wall collapse. M baadiŋolu, Malta Police ye informationo bondi, ka a yitandi ko i ye moo identify le, moo miŋ ye a loŋ ko construction worker, a be dookuwo la construction departmento to, Malta bankoo kaŋ. Daameŋ ye a loŋ ko buŋo boyita a kaŋ a maarii, i ko i ye informationo soto ko Gambia diŋo le mu a ti. The Malta Police Force have informed the media that the man who lost his life in that incident was a 32-year-old man from the Gambia. The man was certified dead on the arrival of the police. Malta Police Force, m baadiŋolu, ye kibaaroo bondi ka a yitandi ko moo miŋ faata ɲiŋ dulaa to, a siyo be sanji 32. Gambia diŋo le mu a ti, bari Ala naata miŋ jiyo dooyaa, biriŋ poliisoolu be futa kaŋ doroŋ, wo niŋ a la niŋ jiyo keta ɲoo la kiliŋ ke. Poliisoolu maŋ naa a maakoyi noo, kaatuŋ moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a bataata le nuŋ kendeke, kendeke, kendeke. A 35-year-old man from Valletta was also injured and is being treated for his injuries. His condition is currently unknown. M baadiŋolu, i ko sanji 35 kewo fanaŋ be nuŋ jee le, miŋ ye a loŋ ko a bota Valletta, ɲiŋ kuwo keta a fanaŋ na jee le, bari ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ taa benta, ate maŋ faa, bari a baramata le kendeke, kendeke, kendeke. I ko a be jaararoo soto kaŋ, bari saayiŋ saayiŋ teŋ a la conditiono be ɲaameŋ, walaŋ a la alhaaloo be ɲaameŋ, i te feŋ fo noo la wo to. Malta Police Force, wolu le ye ɲiŋ ripootoo bondi. The incident occurred at 8 a.m. on Thursday in Bormla. Local police arrived on the site and began preliminary investigations immediately. M baadiŋolu, i ko aramisa luŋo le mu kuwo ɲiŋ keta talansayi somandaa, a maŋ ke ɲiŋ aramisoo ti, bari aramisoo muŋ tambita, muŋ be wo kaŋ, ko Malta Police, i la local police, wolu le foloo futata jee, wolu ye i la kisikisiroolu ke, janniŋ i la poliisoolu faŋolu bi naa, i la local police, wolu le foloo futata jee. I ko rest in peace, m baadiŋolu, i duwaata Sawante Fure, muŋ ye a loŋ ko wo le niyo tuta jee. Ɲiŋ mu kuu le ti muŋ ye a loŋ ko a kummaayaata le kendeke, kendeke, kendeke. Gambia diŋo be daa wo dandiŋ, m bee le ɲanta ŋa kontaani ɲiŋ kuwo la, kaatuŋ n na banku diŋo, a banta dulaa to, Ala ye a miŋ jiyo dooyaa dulaa to. Wala bankoo moolu, i la poliisoolu faŋo ripootoo bondi, wo ye a yitandi le ko tooɲaa, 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 Malta, itelu niŋ banku doolu maŋ ke kiliŋ ti. Malta ye hadamadiŋyaa faasaa le, i loota hadamadiŋyaa fee, ka ɲiŋ bondi i la kibaari kayitoolu bala, poliisoolu faŋolu fintita ye ripootoo dii. Ka duwaa Sawante Fure fanaŋ, fo Alamaa Ala ye neema niŋ kafari ke a ye. Wo mu kuu le ti muŋ ye a loŋ ko a kummaayaata kendeke, kendeke, kendeke. N na Gambiyanoo muŋ ye a loŋ ko wo le niyo tuta ɲiŋ dulaa to, a too mu Sajo Konte le ti, a bota Ɲaamina le, Fuladu CRR, m baadiŋolu, CRR tundoo kono. A bota wo le to, a too mu Sajo Konte le ti. Bari biriŋ kuwo ɲiŋ keta, poliisoolu le ripootoo muŋ fintindi, i ko 24 hours, puru ka a loŋ jumaa le be ɲiŋ dulaa to, muŋ moo siifaa lemu. Aniŋ muŋ be buŋ kiliŋ, wo le ye talifoŋo ke, fo a bataata, talifoŋo muka taa. Wo le naata ripootoo futandi poliisoolu ma ka a yitandi ko aniŋ moo le be buŋ kiliŋ, muŋ ye a loŋ ko a ka taa dookuu dulaa, bari a felenti hani saayiŋ a maŋ muru naŋ suwo kono. Wo koolaa lom, i naata a loŋ ko wo lem ɲiŋ moo ti. Sajo Konte, ate le keta wo moo ti miŋ ye a loŋ ko buŋo boyita muŋ kaŋ. A balafaa warata kendeke, kendeke, kendeke. Gambiyanoo be daa wo dandiŋ, ɲiŋ ɲanta ke la m bee sunoo le ti, bari m be yaamari kiliŋ dii la Gambiyanoolu bee la, miŋ ye a loŋ ko i be daa wo dandiŋ, i ye a kata, i la ID kaatoo ye tara i bala. Hani a tara ID kaatoo te i bulu, bari kayiti ye tara i bala doroŋ daameŋ ye a loŋ ko i too be tara safeeriŋ a bala aniŋ i kontoŋo, aniŋ i bota bankoo muŋ kaŋ, kaatuŋ a be kummaayaa la le kendeke, kendeke, kendeke. Kuu si naa i maarii kaŋ noo le, kuwo muŋ ye a loŋ ko i te i faŋ bondi noo la jee, woto fo moolu ye soto muŋ ye a loŋ ko i be i maakoyi la. Niŋ moolu muŋ ɲanta i maakoyi la, puru i ye i la moolu soto, puru i ye a loŋ i bota bankoo muŋ kaŋ. Niŋ kayiti maŋ tara i bala, puru ka a yitandi ko ɲiŋ bota ɲiŋ banku kaari le kaŋ, a be koleyaa la baake le. Woto Gambiyanoolu, m bee ɲanta a kata la le. M be daa wo dandiŋ, n na kayitoolu ye tara m bala, hani ID kaatoolu te m bulu, bari kayiti ye tara m bulu doroŋ, daameŋ ye a loŋ ko n too be tara safeeriŋ jee, aniŋ kontoŋolu, aniŋ m bota bankoo muŋ kaŋ, a be kummaayaa la le kendeke, kendeke, kendeke. Ibrahima Drame diyaamuta. Ibrahima Drame, he is also a very young Gambian who is helping, to be honest, Ibrahima is doing great to help his fellow Gambian brothers and sisters in the diaspora. Ibrahima fintita le, a ye video dadaa, kuwo ɲiŋ keta ɲaameŋ. Ibrahima a ye londoo muŋ soto jee, a fintita le, a ye a explain moolu ye. Wolu bee mu kuu le ti muŋ ye a loŋ ko a kummaayaata kendeke, kendeke, kendeke. Ibrahima ɲoŋ siifaalu, n suulata wolu le la muŋ ye a loŋ ko i ka loo i la banku diŋolu ye, ka informationoo fintindi moolu kaŋ, muŋ ye a loŋ ko i maŋ tara tubaabuduu bankoolu kaŋ. Bari Ibrahima, Gambiyanoo be daa wo dandiŋ, ate ka a kata le, a ye tara i la kuwolu kalama. M baadiŋolu, balafaa warata kendeke, kendeke, kendeke. There is a GoFundMe account. Please, we are urging every Gambian muŋ ye a loŋ ko a ye buloo ye koo beŋ. Hani a tara i buloo maŋ koo beŋ, hani a tara 10 dollars le be i bulu, or 10 euro le be i bulu, or 10 dollar. Please, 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 niŋ a tara i si i buloo fayi noo ɲiŋ kuwo kaŋ. There is a GoFundMe account created for transporting a dead body to overseas, organized by Jalaman Janka. Jalaman Janka, wo le ye GoFundMe account o yele, puru ka Sadio, a furewo ka murundi noo Gambia bankoo kaŋ ɲaameŋ. M baadiŋolu, m be daaniroo ke la wo la, Gambia diŋo be daa wo dandiŋ, i si maakoyiroo ke noo. But even if you are not a Gambian and you are willing to help to send the dead body of Sadio to the Gambia, there is a GoFundMe account. I will put the link in the description below. Please click it, donate whatever you have to send the dead body of the young brother Sadio. M baadiŋolu, GoFundMe account o ɲiŋ, ali maakoyiroo ke. Kaatuŋ, biriŋ GoFundMe account o ɲiŋ loota aniŋ bii teema, itelu be 5,000 dollars target, i be wo le ɲiniŋ kaŋ, but saayiŋ saayiŋ teŋ 599 dollars wo le sotota jee. Niŋ a tara ali si ali buloo kafu noo jee, puru a ye sii, wo be kummaayaa la le kendeke, kaatuŋ 5,000 dollars aniŋ 599 dollars, wolu teemoo jamfata baa, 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 baake le. Anduŋ furewo fo a ye muru Gambia, fo a ye muru a la moolu kaŋ. Please, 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 niŋ muŋ si maakoyiroo ke noo, a be kummaayaa la le kendeke, kendeke, kendeke. Ŋa kibaaroo doo fanaŋ soto ko, Tata Dinding Jobarteh, the famous Tata Dinding Jobarteh, the Kora Maestro, a la brother, Landing Jobarteh, wo le fanaŋ miŋ jiyo dooyaata Germany bankoo kaŋ. Ŋa wo kibaaroo fanaŋ soto jaŋ Active TV. M be daaniroo ke la moolu bulu hani saayiŋ, i si duwaalu kafu kendeke, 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 saawante furewolu, muŋ ye a loŋ ko i taata. Fo Alamaa Ala si neema niŋ kafari ke i ye. GoFundMe account o loota Landing Jobarteh fanaŋ ye le, Repatriation of Landing Jobarteh, organized by Mai Sara Bones. M baadiŋolu, wo fanaŋ mu GoFundMe account o le ti. Please, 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 donate whatever you have. M baadiŋolu, ɲanta le ŋa loo ɲoo ye, Gambia diŋolu ɲanta le ŋa ɲoo faasaa. And for those of you watching this video, even if you are not a Gambian, please join us. Let's pray for these peoples and also donate whatever you have. Saawante furewolu, m be duwaa la fo Alamaa Ala si neema niŋ kafari ke i bee ye. A ye kaburoo diboo kaayandi i ye, a ye ntelu taa niŋ itelu taa jamfa ɲoo la. Ali ŋa duwaa i ye, ali ŋa duwaa i ye, ali ŋa duwaa i ye. Ŋa ɲiŋ ne soto ali ye bii. This is Active TV Update. Ali kana ɲina, ali ye duwaa saawante furewolu ye. Fo Alamaa Ala si neema niŋ kafari ke i ye.